Ompunta Raja Siahaan, Ompunta Raja Uti na martua tubu jumbo i. Na so hudok nga iboto ho. Baen ma jo mula-mulana i. Nga dimula-mulahon ho, alu-alu ma jo tu ompunta Mulajadi na bolon. Ai ula-ula, alu-alu damang, alu-alu ma jo tu sude habonaran ni panen sabungan na maringanan na di portibi on. Alu-alu ma jo amang tu ompunta na martua-tua i. Mula-mulahon ma. Nah, di hamuna angka raja nami na ro sian Sidikalang, masuk ma jo hamu tu jabu. Raja nami songon ro sian Sidikalang. Aduh, songon i do sian Siantar. Masuk ma hamu tu jabu. Rombongan na sian Sidikalang masuk ma tu jabu, dohot rombongan na sian Siantar. Jadi mula adong dope angka rombongan na naeng manusul naeng masuk, lapor ma. Asa na boi baen pagunganna. Ketua pardapur umum ma saroris tongkin jolo. Pardapur umum. Ala masuk rombongan sian Sidikalang asa naeng hamu jolo nasida marsipanganon. Rombongan na sian Sidikalang masuk ma hamu jabu. Asa diladeni hamu marsipanganon. Masuk ma rombongan sian Sidikalang dohot na sian Siantar hu jabu. Asa diladeni hamu marsipanganon. Buhai ma pargonsi nami, buhai. Dua hali do ate, dua hali, sahali nai, sahali nai. Sahali nai. Rombongan na sian Sidikalang. Asa masuk ma hamu jabu. Asa diladeni hamu marsipanganon. Dohot rombongan na sian Siantar. Marhusip ma antong. Ia, marhusip. Ima, husip-husip nang pola begeon ni dongan. Ima, baru marlaing-laing i do. Terus, terus. Jadi molo adong dope angka sirombongan na ro sian luar, na naeng masuk manggarada sai lapor. Ai baen ma laporan tu panitia. Molo adong dope na naeng masuk, laporan tu panitia. 1 meter, 1 meter, Pak. 1 meter, Pak.